Sapho njengoba nje ubona nje zi-stakeholders ezohlukeneyo. Uyayazi ke mos into yokuba u-SAPS waintrodyusa into yokokuba amalungu, i-community members zibe yipati yokupolisa ukwenzela into yokuba zincedisane ukulwa ulwaphulomthetho. Kufumanisekile ke kukhona ke isebe ekuthiwa yi-Spiritual Crime Prevention. Kwafumaniseka into yokuba mazibe khona iindlela ezininzi zokulwa nolwaphulomthetho. Kwavezwa ke kwa-establishwa ke lo Spiritual Crime Prevention. Yiyo ke le ize neli phulo yamema ke ezinye i-stakeholders ezinjengo-Social Development no-Department of Health no-Community Policing Forum ukuba kuziwe kudityanwe kuzokhalwa kuba siyafumanisa ulwaphulomthetho olunintsi apha eKomani elilobundlobongela lohamba nokuthengiswa kweziyobisi. Sizokhalima ke siya kwizo ndawo zishushu apho zirhanelayo ngenye amaxesha sike sifumane abantu bethengisa iziyobisi. Siyo ke le nto sibona silapha siqalile ke siyahlupheka kakhulu wena ingangathi mhlawumbi sinocalucalulo kwaba bantu bokufika kwezaa nkonxa bathengisela kuzo. Uyawufumanisa into yoba banento engaphaya kule bhizinesi bangayo. Umzekelo ukuthengiswa amatayara, ufumaniseke into ngapha kulaa tayara ikhona isiyobisi esikhona. Omnye umntu uthengisa utywala, ngapha kotywala sikhona isiyobisi esikhona. Siyabona ke ulutsha luyaphela abantu bakuthi. Abantwana bayaphuma ezikolweni abakwazi ubamba nto ngangokusiyazi kaloku iziyobisi zihamba zenze umntu ingqondo lo ingasebenzi ngokufanelekileyo. Abantwana baphelelwa likamva bayaphuma ezikolweni. Uhleli ngumzali apha kwathetha umuntu ongutata wathi ebeseRhawutini eyothuthisa umntana wakhe oseyunivesithi indawo ohlala. Uthi apho uncediswe ngabafana abakwalapha e-Eastern Cape. Baba bafana imeko yabo imbi kakhulu bephelile ezi ziyobisi. Abazali bayahlala bathumela imali ebantwaneni ezikolweni, abantwana bangene ngokunzulu eziyobisini. Umntana abuye engaphethanga nto. Sizokhalima ke sibona nje kwezi zitrato zalapha eKomani. Sithi kwanele ngoku abantwana bethu bayatshabalala. Imizi iyaphela. Noomama nootata akuphelanga kubantwana bodwa. Imizi iyaphela, akusekho mthetho. Akho mntu uhlonipha omnye. Abantu abadala bayadlwengulwa kuba kaloku aba bantwana banesibindi sesahlule ngenxa yemeko yoba bephantsi kwempembelelo zeziyobisi. Zikhona iindawo esithi sibafumane abantu bethengisa, kodwa ke siyazi ukuthi banendlebe. Bathi ngelinye ixesha xa bebonayo babambe boqhusheka. Siqalile phaa kulaa ndawo iphaa ngakwaHessel apho khona ezi nkonkxa zothengisela. Ngoku sime apha ngaseTilton kwezi zitrato wena zimnyama zalapha eKomani. Inintsi ingqusho eqhubekayo. Sisaphele apho kwangoku kodwa ke luphulo esizawumane sihamba soluthatha kude sike sibone iKomani engenaso isiyobisi. Bakhona abantu esele bebanjiwe ukuzothi ga ngoku Captain? Bayabanjwa abantu, umzekelo nangoku phezolo nothi ke apha eKomani sibe nayo i-success esibe nayo apho sifumane khona umntu othengisa intsangu. Mhlawumbi xa nisuka apha eKomani zeziphi ezinye iindawo enifuna uyojonga kuzo? Njengoba nje kaloku thina siyi-district iChrisani, umzekelo besike sanaleyo le nto kuthiwa yimbizo, i-community engagement. Siqalile kuBengu, sihambile saye eDalasile, sihambile saye eNgcobo. Ezaa ndawo zinolwaphulomthetho olukhulu. Uyafumanisa into ekuthi umphembeleli wazo yonke olu lwaphulomthetho ziziyobisi. Sesiqalise ngolo hlobo ke. Sawubona ke ngokuhamba kwe-statistics sethu solwaphulomthetho nohlobo olo lwalwaphulomthetho sihambe ke somqoqoza kwezo zitishi zibonakalayo into yokuba iingxelo zolwaphulomthetho oluphenjelelwe ziziyobisi lundawoni na. Okokugqibela nje Captain, before ndikuyeke, emakhaya mhlawumbi masithi ezilalini abanye abazali bayatyholwa ngento yokubana abantwana babo bathengisa ezi ziyobisi, ababandakanyekayo bayabafihla babakhusele. Ufuna uthini wena kuloo nto njani? Ibuhlungu kakhulu into yongasebenzisani nabazali Siphelo.
ndiza ke ndize kancinci ndiphume apha kule singayo ngoku yeziyobisi ne. Kodwa ke nale ndizayithetha unozala sisiyobisi, ukulwa kwabantwana ezikolweni, le nto kuthiwa zii-faction fights. Sisokoliswa kakhulu ngabazali kuba sithi sesihambile, umzali ahambe umntana akhe amfihle phantsi kwebhedi athi hayi akakho kakabuyi. Umzali apha eyadini yakhe unendlu angayingeni noyingena, uhoyika lo mntana wakhe. Unendlu angayingeni noyingena, uyawusawuthi xa sigqogqa ngenye igame apha kwelaa cala lasecofa imvaba, safika umntana enezinkempe esizahlule, kodwa uhleli kwalapha kule yadi yakho kwabo. Umzali akho nto ayenzayo, akho nto ayichazayo emapoliseni, kwaye esaziwa lo mntana kwalapha elalini into yoba unguphuma silwe. So intsebenziswano nabazali siyayifuna because sisodwa ngeke sikwazi ukuphumelela, sixhomekeke nakubo.